Thank you very much, Ron, for the generous introduction. Isang mapayapang araw po sa ating lahat. My greetings of peace. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. The the task that I would like to share today is probably product of research and product of actual experience on the ground. As mentioned, I am a public sociologist and I am a peace advocate. Sabi ang Mindanao is a land of promise. Sabi nga ho ni Yoyoy Williamy para sa mga bahagi ng aking henerasyon. No? Sa kanyang kantang Philippine Geography, sabi niya, Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao. Bukid nun sa Buanga, Misamis, Mambaha, Butuan, Agusan, Surigao. Then on and on. And it reflects and continues to bring to us Mindanao as the land of promise. While, Mindanao, while the promise of Mindanao remains, the contradictions in Mindanao persists. Barriers to become a middle class society remains very problematic. It is uh, income is very low. poverty remains high education remains a privilege family size is big communities remain rural but the economy is trying to shift to services the urgent task i think to mindanaoan is to arrest poverty arrest malnutrition create jobs develop infrastructure that will support industry and there is a need to reinvent governance in mindanao my presentation argues that achieving the vision of predominantly middle-class society in mindanao will require bold and coordinated action in these priority areas. it will also necessitate effective leadership, coordination, and collaboration among government and private sector, civil society, and development partners. by implementing a comprehensive agenda, requires really a good governance project in mindanao as i am a sociologist we in sociology we always believe that we are nothing but relationships when you introduce yourself you don't actually tell people you know i am handsome or i am beautiful or i am intelligent we always introduce the network of our relationships in my case i am my young aguha of msu i'm introducing the aguha family I am introducing the Mindanao State University because what am I is basically of the product where I belong. That's a bringing you to a sociological frame that when we analyze the problem of Mindanao, for example, we don't talk about individuals; we talk of collectives, we talk of groups, and what happened to individuals—they are just products of the group that they belong so all of us belongs to all of this and all of this builds a, what we call our physical emotional social economic and intellectual paradigm no, you don't become rich because you are rich you become rich because you are, happen to be associated with people who could produce money okay. today 2024 we are here and we are discussing, we like to be a middle class society at ang gusto natin abutin ay 2040. Ito yung Philippine uh, ambition natin 2040, if you have all uh, look at the document. But all of this, this is not the end. This is just part of our national contract and a national dream of the Filipinos. to become a peaceful society and to my mind to become a peaceful society is to give sense to this social contract of ours pagbubuo ng isang makatarungan at makataong lipunan ang tanong yung mga ginagawa ba natin ay nagbubuo ng isang makatarungan at makataong lipunan this is our social contract as filipinos We cannot get out of that. All of us in the bureaucracy, you know, in the government service, are mandated to basically fulfill this contract. At pag tinatanong po kami as peace advocate, ano yung kapayapaan, ito po yung kapayapaan. No? Isang lipunan na makatarungan at makatao para sa ating lahat at nasabi na ni Doc Briones ano yung indicators of a middle class society and i think it's in the materials that you have there 25 to 145 so i assume everybody here belongs to the middle class no and even upper middle class pa no kasi 25k lang po yan no ah. then education i think you have a high educational attainment here No? Family size, ay assume, walang merong may anak na walo dito. Huh? Uh -huh. And of course, karamihan yan ay urban. Well, at least you are here in the urban area of General Santos. These are the characteristic of what makes us a middle-class society. Sabi ni Doc Biones, we are off. Actually, if you look at the statistics, we are taking off to a middle-class society But that's only happening very, very recent. For the longest time, from, 20, from 1996, yan lang ho yung middle class natin. Nagtitake off tayo ng konti, bumababa yung kahirapan sa Pilipinas, no? given government indicators. But I will tell you what does it also mean in the real lives of individual people on the ground. Tapos pag tinignan ho natin yung unemployment natin, Aba, gumaganda naman po, no? Pero yung problema natin, marami sa ating mga kababayan are underemployed. Ibig sabihin, masyadong mababa yan, and iti Mindanao, masyadong napakataas ng informal sector natin sa Mindanao. In a way, contributes to resilience, but on the other hand, does that contribute to overall development also of the formal economy because the economy is very informal. If you look at the structure of our economy, this is a national data, no? Ah, uh, bababana ho talaga yung agrikultura natin. Napabayaan 'yan sa Mindanao. Ah, uh, gustong magsikap mag-take off sa Mindanao at ito ay nagiging ugat na maraming gulo sa Mindanao ngayon, usapin ng lupa. That's why in the report on transitional justice in Mindanao, one of the biggest problem that was emphasized was really lupa. No. Bakit 'to? Oh? Pag gumaganda na ang panahon, kasi nagbakwit ka noong gera, wala kang pakialam alam ng lupa mo. Pero gumaganda na ang panahon, nagiging peaceful na konti yung Mindanao, ay marami nang nag-claim na mga lupa ngayon. At ito ay ugat ng maraming away, no? Especially in the Central Mindanao area. Then we are going into the services. Without passing through a manufacturing na no, ang problema, wala tayong mga kumpanya na nagpro-produce sa na Pilipinas. Pati toothpick ho natin imported na today. So what kind of jobs we provide to our people? BPO, Pogo, and etc. No? Kasi services huyaan eh. But yung industry, namatay na yung industry natin in the 70s pa po. No? We used to have a clothing industry, shoes industry. Now, wala na yan. Nawala na sa atin. Therefore, you lose the opportunity for people they have jobs. We were counting on agriculture sana. No? But we are not investing so much in agriculture. When I was in the House of Representatives, I was a vice chair of the House Committee on Agriculture. No? And I was of doing oversight of our negotiators to the WTO because WTO will really kill us on this area. No? Kasi hindi nga tayo nag invest sa agriculture. So ngayon, yung agriculture mo masyadong maliliit. No? Yung mga bata hindi na interesado sa agriculture. Pero yung mga matatanda, wala nang mapapuntahan. Dahil wala kang ka manufacturing. Okay. So, this, if that is the national trend, the situation in Mindanao is far more difficult. One, Mindanao, ano? it's a land of three people. Originally, you have the indigenous people of Mindanao. Then in the 14th century, Islam came, 13 groups imbibed to, to become Muslim and part of the Ummah, bringing a different cultures and traditions in there. Then eventually, when the Americans came, became a policy of the state to send more Christian settlers from Luzon and Visayas to provide human resource. for government and human resource for the plantation. Ah, kasi yung mga moro naman sa IP, wala naman siyang experience magtrabaho sa si hacienda. Magtrabaho siya na binabayaran, no? Dahil wala namang may-ari ng lupa sa Mindanao dati. So, for the interest of the Americans that were putting up a plantation in Mindanao, they need workers. And it's where the Christian migrants started to come to Mindanao. Then the second wave when we had When we had the uh, commonwealth period during the commonwealth period the biggest problem of the commonwealth is how to go with agrarian unrest in Luzon and in the Visayas and the national assembly then dominated by the landed aristocracy don't like to abide an agrarian reform program but they said hey punta kayo sa Mindanao to the land of promise They were given 15 hectares. They were given kalabaw. They were given suyod. You go there, wag na kayong manggulo dito. Kaya if you look at the pockets of communities in Mindanao, no, you go to Central, ano, go to Ala Valley. These are all the Ilonggos. No, some of them were actually already in jail because of agrarian unrest in Tanay. No, many of those who came in Jensen area, this area, were basically from Central Luzon. Then the Ilocano came. no? The Ilocano came. no? That's why they were all destined to go to North Cotabato, up to Wa'o area. Ya an. No? So, this is where you bring a diverse people that were all victims of colonial and post colonial government policies that don't want to resolve the fundamental issues of the land. And they were all together in here and that's why mindanao the land of promise becomes now today remains to be a land of contradiction let me tell you some of the contradictions we have in mindanao it's a land of plenty yabang yabang natin durian, mangustin no our tuna in gensa our pineapple in south cotabato and etc and yet we have plenty of poor people statistics, if it is lying, then it means to say we have more pe poor people in this land. No. If you believe on statistics, okay na yan. No? Pero sabi nga nung kwan, yan sir, yung data natin, sir, kwan pa yan. Ha? Hindi pa namin nasinop ng mabuti yan, sir. Pero mataas na yung problema natin. We are a land of people professing different faiths. No? You have all religions, you know, including that of the Munkada and of Kibuloy and others. No? That's how religion plays an important role in the lives of Mindanaoans. But we have also different kinds of lords in Mindanao. You have warlords, you have drug lords in Mindanao, you have it all in Mindanao that contradicts to what are the faith of many people for progress in this land. I will bring you back later on that issue of lords and warlords. No? Because this is one of the biggest problems of Mindanao as well today. Unless we resolve that, forget your middle class at least of 2014. We are a land of diverse culture. We are a land of chief people. You know, we like to celebrate our diversity as people. But what is problematic today? There's an emergence of a culture of poverty and a poverty of culture in Mindanao today. Ikaw ho, pag-apat na four decades ka na. Hindi nag-aral ang lola mo, hindi nag-aral ang nanay mo. Normal sa bata today ang hindi mag-aral. Normal walang malinis na tubig. So, things becomes normal the Things of poverty becomes normal today, including malnutrition of children. Parents would tell you, Wala man tayong magawa sir malnourished mga bata." Pero man po puna sila sir, the community. No, Professor Ron and I were doing a nutrition study, for example, in the Ligawasan Marsh area, and we could tell you really the problem in there. And part of it is what makes us Mindanawan today. is a product of a long history. our history of nation building remains very, very short. 78 years. No? Parang bringing us, making us think like, behave like, and act like as a nation. It's not yet there. We are just completing the project, for example, in Mindanao through our peace process na hindi pa natin nabubuo na i-implement today. And therefore, iba-iba yung direction natin. No? sa Mindanao because of that problem of nationhood natin. Ang kahirapan ng sabi ho nila ay meron tayong tinatawag na poverty line. Ito yung line. Pag nandiyan kayo, mahirap kayo. Pag nasa taas kayo, above the line or you are below the line. Ang sabi ho ng datos natin, ay buong Pilipinas ay 13,000 po ang poverty line natin. 13,000. Okay. At sabi po, anong datos natin, pag tinignan mo yung mapa sa Pilipinas, ito po ay gawa po ng, uh, ng statistics agency natin, marami kang pocket ng kahirapan base doon sa line na yun. No? Pag sinumuhin natin yan, ito yung mga area mo ng Mindanao, no? The Zamboanga Park, then the ARMM Park, no? Pero you have a lot of pockets of poverty or kahirapan dito sa Mindanao except on some areas where you really have an urban center. Down south, General Santos City. Up in the middle, Cotabato City, Cagayan de Oro, Sambuanga City, that's it. Yun lang yung umuunlad sa Mindanao mo, no? Tapos pagtiningnan natin yung poverty threshold ho ay 13,870. Let, let let let's go on some figures, no? Food threshold para mabuhay ang family of five, dapat meron kang 9,581 a month, no? So pag dinivide mo po yan, 65 pesos per day divided by 5, that's 21 pesos per meal per person. Uh, uh, pwede na ho kayong bumili ng pastil. Pastil sa umaga, pastil sa tanghali, pastil sa hapon. Uh, uh. kaya ang cases ng UTI natin sa mga nagpapastil ay mataas. But what kind of things you get out of your pastil? Uh, that's the reality of the world. This is the poverty line. No? Then you are left with 4,000. Yung 4,000 mo yan, 143 pesos a day. Yan po yung iyong para sa bahay, transportation, and other na gastusin ng pamilya. No. Kaya, despite what the statistics would tell us where we are, no, eto huyaan, ha? yung poverty natin, gumaganda naman po. Pag tinignan mo 2018, 21, 2023, may substance, may mga reduction so na nangyayari. No? Pero siyempre, alam naman natin pag tinanong kayo ng income, kami po as sociologists, ang pinakamahirap i-measure na data in an informal economy is magkano ang income ng mga tao. ah Kasi pag may sweldo ka, di tingnan sa payroll, di ba? This is my salary. Pero yung nasa informal sector, hindi nila alam magkano talaga ang sweldo nila kasi hindi nga naman malinaw ano talaga ang sweldo nila, di ba? No? Pero assuming na bilis naman ng oras, Sandali po. Ayan. Kunti na lang. Ha? Ayan po yung figures natin sa Mindanao. By region ho yan, no? Ang pinakamababa mo dyan, ay dataas ang poverty mo siyempre si Region 9 because nung pinakita kanina yung samwangga area mo, tapos si Bar mo. No? Tayo sa Region 12 ay 17% ang kahirapan. But does it reflect to something about the capacity of our people? And this is a big argument that I always have with many people. Show this to me, this economic data, no? and I'll show you the malnutrition data that we have. In this country, 28% of our children, 0 to 5, are stunted. And Medical practitioners would tell us if you are stunted for two years, that becomes irreversible. Ang uh, problema ho sa stunting, pag pinakain nyo lang ho ng pinakain niyan, gaganda ang katawan. Yung utak niyan hindi mababago. Oo. Uh, uh, yun yung big problem natin. no? But if you add up that, mataso ang malnutrition natin. Halos kalahati. But this is a national average, friends. Oo. Uh, Oo. Uh. No? Pag pumunta kayo sa Ligawasan Mars, ay ang cute, -cute ng mga bata. No, akala mo grade 1 sila, grade 6 na pala. Tapos pag tiningnan mo yung mga bata, hindi ho puti. Uh, gray yung color ng puti. That's a sign of malnutrition. No? Yan ho yung datos ng malnutrition sa buong Pilipinas. Pag mas mapula, mas marami ka. Hindi ho malnutrition stunting huyaan, pagkabansot. No? Ang bata 0 to 5 na data ito. Sabi nung health worker sa amin, alam mo sir, kuwan talaga yan sir. Yung data namin hindi pa hututu-u lahat yan. Bakit mama? May under enumeration pa yan sir. So atin pa kung tama yung enumeration, mas mataas pa yung number ng mga bata. Hindi na namin ma-reach sir eh, lalayo ng mga lugar ng mga bata. But if you look at Mindanao, Papa masyadong mapula ang nang Abstanting and that includes us here. No, in Sarangani province for example, mataas ang stunting natin and Maguindanao the entire of Barm, no? Malaki ho yung data na yan, no? Pero pag tiningnan mo yung income, parang okay. Pag tiningnan mo yung kasi yung threshold mo 13,000 lang eh. Pag tiningnan mo yung real lives of real people, ay may problema ho tayo. Kaya, pag tinignan natin yung Human Development Index, those who are familiar, this is a life expectancy, you know, kasama education, kasama ang uh, uh, income parity ng mga tao, medyo hindi maganda pa yung kondisyon ng Mindanao niyan No? And the biggest child, this is in the transition between arm to barm. No? Ang pinaka-palaking problema for many of us researchers in Mindanao, it's really difficult to find data in Mindanao. Uh, pag tinignan niyo, ho, can read and write, 78%. Can read and write and compute, 72%. Ang problema lang, can read, write, compute, and comprehend. Babagsak na ho ng 50%. Paano mangyayari yung gagawin nila Doc Briones na inaaral niya, when your citizenry has a really very, very low capacity. ah Sabi ni ma'am, ma'am, bakit naka-graduate yung bata ng elementary? Ay, sir, sabi ni DepEd, no one is left behind. Ah, di ba? Habang pumapasok ko yung bata, ipopromote ko namin yan, sir. Regardless of the quality of the kid, ipopromote namin. Sabi ko, bakit naman, ma'am? Di ba hindi kaya ng bata? Ah, sir naman, pag hindi ko promote yung bata, the studenttickle siya next year and the year after that and the year after that. Sa taon na lang kami nagre reunion No? But the National Education Commission really flagged this problem. And this problem is related to malnutrition. Ah, yung bata kaya pa grade 1, no? The enrollment goes up grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, it goes down. Hindi na kaya ng bata pumasok ng eskwelahan. Tapos, sabi kanina, middle class is basically urban. No? Si Soxar si Jensen lang yung pinaka-urban mo na dyan. Tanggalin mo si Jensen, all the rest becomes very rural. Si Dabao mo, Dabao City lang yan. No? Si Northern Mindanao mo, Cagayan de Oro yan. Ito yung mga uslim pako ng urbanization. Pag tinanggal mo yan, the big part of us are really very, very rural. What does it mean? The economy is very dependent on agriculture pa rin. Kaya ito yung debate, what are we going to do with agriculture? No? Because what happening in the many of those areas are big agriculture na, monocropping na. No? Ako naniniwala ako sa food security issue. We have to secure our food. No? Pero ang direksyon ng ating agriculture ay big agriculture kasi. No? Uh, Central Mindanao mo, ito po ay palm oil na. Laki-laki uh, ng palm oil natin diyan, no? So, hindi yan ba yung kailangan ng agricultural development natin na kailangan aralin? No. Then, seemingly there is a culture of poverty. And we always ask people to understand this one. You know? Parents don't mind if their kids are stunted. Anyway, there are so many stunted kids in the community. Big exam, big reason according to medical practitioners why kids are stunted, parents don't go on prenatal. When the mother is malnourished, automatically the kids is malnourished. Diba? So kailangan mag-prenatal. Pero sabi man nung kwan, nung lola ko gani, wala man nag-prenatal, sir. Si nanay ko wala nag-prenatal, wala siya nag-prenatal. That's why even local governments in those areas, no? we were in Pandag, municipality of Pandag, they offer incentive to parents to give birth in the birthing station. No? They give them 1,005 plus 1 one sako ng bigas para manganak sa station. Pero ang requirement para mabigyan ka, dapat nag prenatal ka. You could imagine you have to do that program when it is supposed to be at the best interest of families, of parents, and of children. This is where the culture of poverty is. Mababa ang edukasyon, okay lang kasi lahat naman ng kalaro ko sa community, sir, grade 3 lang natapos. No? The danger in there, the danger in there is that when, when it becomes normal to people, the drive of people to bring change becomes very, very low also. There's no drive. No? Wala akong tubig for the last 30 years na maayos. No? Five minutes. Thank you wala akong tubig na maayos, okay lang. No? So in one of the municipality, alam mo na no, yung project ng local government, nagpatayo siya ng water refilling station libre para sa lahat. Bakit? Nakita nila source of problem of health and diseases in the community because they did not have a supply of clean water. But going back to malnutrition, my friend, what happened to these kids? we are producing a lost generation up to today. We are producing kids who are not capable for active citizenship, who are not capable of contributing to society. Ito yung mga madaling, kung mantaas ang stunting mo, yun yung may peace and order problem tayo. May, ito yung may warlords ka, may drug lords ka, nare-recruit na private army yung mga bata na ano yan. No? Ah, uh, ito rin yung mga courier mo ng drugs and etc. in those communities. Grabe yung correlation niya. No? Kasi nga they only understood the language of money. No? For a stunted kid, they always understand what is money is. But how it is to live and contribute to society becomes very very limited. Okay. So, given these underlying issues, no? Ito yan, uh, we are bypassing industrialization dahil diretso na tayo ng ating ano uh, archipelagic nature syempre yung problema natin mahirap magdevelop pag archipelago talaga no from national supply of resources no to power and etc to infrastructure kasi archipelagic tayo it really have a net effect you cannot build an airport all around no that's very expensive but in mindanao that's what's happening we create an airport all around no uh, we bypass industrialization, no? Stagnating yung manufacturing sector natin, 'di ba? Masyadong maliit 'yan, no, sa Mindanao. Uh, poor business environment, no? Uh, weak infrastructure, land management and access to market, low demand for innovation and skills kasi wala nang trabaho sa maraming komunidad, no? Uh, dahil diyan may peace and order problem ka ba? Limited yung access mo to finance and business report in the ongoing discussion in the peace process, we would like to bring in the business sector to support the comprehensive agreement on the peace process. The best the business sector could do is to do a, a, CRS. No? To do little program in here. What we're saying, pwede ba kayong magtayo ng inyong manufacturing plant and etc. And they say, ah, wala sa amin sir, medyo mahirap no we need real jobs for people in the community not sufficient economic planning exposure to natural hazards then the problem of crimes here and there going on okay so what now how do we build a just and a humane society in mindanao we have to start somewhere and to my mind these are the most important investment and policy that we should develop deep investment in health and education if we continue to produce malnourished children stunted children kahit ano kaganda ang kagaling ang teacher mo kahit ano kaganda ang facilities mo walang magagawa ang mga bata bakit ang feeding po ng mga bata pag nag grade 1 we feeding ka ang problema mo ang stunting happens from 0 to 5 year old ng bata wala pa siya sa school at marami ka, mga mahirap na community, wala ka namang, anong tawag natin yon Yung mga kinder school na they can be given feeding. And feeding for malnourished, especially stunted, is expensive po. Huh? Pero cost-wise, it's better to spend now than society to spend later for jails, running after criminals, and other things in the future. Second, we have to develop a comprehensive land use plan. No? The law provides that all local governments should develop a comprehensive land use plan. No? Sa so mga uh, familiar po ng CLUP, ang CLUP, lahat po ng datos dapat nandyan. Mag-ikot po kayo, maraming LGU na may CLUP, kunyari walang laman. No? Many are outdated data. So what we are doing now, basically, we try to imagine what is going on in the community because we have a problem of data in Mindanao. That's our problem in Mindanao. Mahirap mag-planning. And I will start it with the CLUP data kasi yan naman yung basihan ng investment ng local government units natin, di ba? Then, we have to address the peace and order and security issues and addressing the land issues. No? Kasi malaking bahagi ng gulo sa Mindanao, lalo na nag expand yung mga plantations ngayon, ay nakabase sa usapin ng lupa. Sino ang nagmamayari ng lupa? No? Uh, kahit dito nga lang sa Santos, di ba? We have filed so many cases before the court not to reverse the titles that were fraudulently uh, titled in the city of General Santos. How much more in other areas? Then we have to address the issue of spending an investment for growth national government is not investing so much in mindanao or probably it likes to invest you know, So, barm is a classic example they have a lot of money in barm today you know? the only problem they don't have the absorptive capacity to spend that money i'll give you an example if you're a local government unit fourth class municipality If I'll give you 200 million, hindi kayang i-implement ni LGU yung 200 million. Ayan, bakit? Ang planning office niya na magde-develop ng plano, ng design and everything, swerte na kung may walukang tao. May walukang tao, karamihan dyan, ay job order. So it's a, an absorptive capacity that they have now in the farm. They have money. Eh? It's almost 98 billion from the black grant. No? Malaking pera ho yan, pero mahirap na i-absorb. Then we really have to do and think about job creation. Kasi ngayon, parang even local government, they think only of job orders. No? They think of ayuda. No? Ayuda is the name of the game today. Rather than thinking of creating really sustainable jobs. Because unless we do that, forget about it. No? We'll not reach to where we'd be like to become a uh, middle class. And finally, siguro naman kayo nakapamasyal sa maraming lugar, we have to really work on the governance issue. Mindanao is still the land of political dynasties. And the study of Ateneo showed that when you have a political dynasty, the poverty of people is high. What they could not tell, hindi lang masabi ng study kung ang rason ba na may political dynastika dahil mahirap yung mga tao or mahirap yung mga tao kasi may political dynastika. Hindi makayang gawin ng data. Pero very, very clear, in areas where have, you have the higher concentration of political dynasties, you have very, very deep poverty. And that explains a lot of the areas in Mindanao today. And we live in a very insecure environment in Mindanao today. That's a general summary. We could say in Mindanao, this is a challenge for all the agencies and government working in Mindanao, producing data and looking what could be done because human security is problematic in Mindanao. And for us, coming from the academy, ito po yung aming sinasabi, na we really have to make more urgent for us. Marami hong mga SUCs and HCI, meaningful community engagement talaga. Tayo na yung source ng human resource development in the area eh. Wala na. Tayo na lang yan. We have to make sure that we make the best of our students. Siyempre, problema lang kung yung bata naging college ay stunted yung bata nung maliit siya. No? Ito yung reklamo ng mga teacher, di ba, sa college. College na sir, di makabalo, di makasabot. Diba? You observe that in your classes, but we cannot blame the students now. They are with us and we have to address it. And as a matter of strategy, ako ay babalikan ko ho yung pag-develop ng empathy. That's why the data that I'm presenting is to develop an empathy that we really have this problem. This is not just about critical thinking. We do critical thinking out of our empathy to the sector. Then from there, hopefully, it will move us into action. And by doing so, we contribute to the overall agenda, not only of 2014 middle class, but building an agenda of building a just and a humane society. Maraming salamat po. Magandang magasin yung lahat. Maraming maraming salamat po, Dr. Aguha, for presenting you know, the many faces of Mindanao, real scenarios, real faces of Mindanao. And I hope that, sabi nga ni Sir Mayong, ang pagkakataong binigay sa atin, this opportunity of